saktayo, datayo amin nga umili, intay amin idiri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, kuyal dawa na pili, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, naggapu amin iti Ama, ti balay ken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salong at biag ken piksa, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, parikot ken namin abanag, ibatan tay paida, iwaksi tay amin agura, ta sumangot padaya, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Kanti Ama, kanti Anak, kanti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken Harambakan tayo ti solemnidad, tinasantuan unay at Trinidad, ti maymay sa Diyos nga addaan tallo a persona, ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Daytoy ti kangrunaan nga panakipadayak-yak ti panakaisalakan tayo. Ti Diyos tayo nga nagayat nangisalakan ken mangiwanwanwan kada tayo. Agdaydayaw tay ken kuana iti amin a puso, nakem ken panunot tayo. Tapno nga rod maikari tayo ang makiranod, iti dahi tinasantuan a panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos saman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asika, mga asika, mga asika ako. Mga asika, mga asika, mga asika ako. Kristo ka siya
kawanen nakta, di mo ipalubos, aken ka may sinaan. Mangaasi ka, mangaasi ka, mangaasi ka, Apo. Mangaasi ka, mangaasi ka, mangaasi ka, Apo. Mangaasi ka, Apo. Gloria iti Diyos, iti kangawan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tatawan ay bakti panagnaknakem da. Ibunan nagdaka, Itanod ka pagrukba banda ka daydaya wenda ka, agyaman kang ken ka kapuiti na indaklan nadayan mo. Gloria iti Diyos, iti kangawan, Apo Diyos na ilangitan nga ari. Diyos Ama, aman nakabali namin, ken sika, Apo mia Jesu Kristo. Bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangawan. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy arararami. Sika situtugaw, iti makanawang ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangawan, yan tayo siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangawan, iti timpuy ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos nga anak mo, imbaon mo ti anak mo. O Diyos nga Ama, imbaon mo ti anak mo, tapno isuro na kadakam ti pudno, ken ti Espiritu Santo amang pasanto kada kami.
Iti kasta nga inaramid mo, impalgak mo, tinakakaskas daaw a misteryom. Iti panangipaduyak-yak mi, iti pudno a pammati. Tulungan na kam kadi amang bigbig ti gloria ti agnanayon a kinatallom. Ket agrokbab iti maysa a kina Diyos mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagariken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw iti libro ti Proverbio. Ti kinasirib ti Apo kunana. Siak ti muna pinarswa ti Apo. Siak ti muna kadagiti pinarswa idi ununa. Nabukelak idi punganay sakbay ti panangrugi ti lubong. Adda akon idi awan pay dagiti taaw. Idi awan pay dagiti ubbog. Adda akon sakbay anay saad dagiti bantay. Sakbay anay pasdek dagiti turod. Sakbay a pinarswa ti Diyos ti daga ken dagiti taltalon. Wenno uray ti umuna asangare kem adaga. Addaak idi parswaen na ti tangatang. Idi yukrad na ti tangatang iti ngatwen dagiti taaw. Idi ikabil na dagiti ulep iti langit. Idi luktan na dagiti ubbog iti taaw. Idi ikkan na ti pagpatinggaan dagiti taaw. Addaak idi isaad na ti puon ti daga. Addaak iti abay akas arkitekto. Siak ti inaldaw a pagtaudan ti ragsak na, ket kanayon a naragsakak iti imatang na. Naragsakanak iti lubong, ket nasarakak ti ragsak ko kadagiti tattao. Ti sao ti Apo. Magiyaman tayo ti Diyos. Apo nga Apo mi, may parangarang ti kinatanok mo iti sangalubungan. No tangadek ti langit nga inaramid mo, ti bulan ken dagiti bitwen nga inaramid mo. Anya ti tao tapno isut panunutem, tao laeng tapno isut asikaswen. Kung may parangarang ti kinatanok mo iti sangalubungan. Nabababasit ngen sika ti tao a pinarswam, ken binalangatam iti dayag ken dayaw. Pinagturay mo iti amin na parswa. Insaad mo amin na banag iti sakaanan na. Wapo nga kumi may parangarang ti kinatanok mo iti sangalubungan. Amin dagitoy, dagiti karnero ken baka, ken uray dagiti atap nga animal, dagiti tumatayab, dagiti ikan ken dagiti amin na parswa iti taaw. Wapo nga kumi may parangarang ti kinatanok mo iti sangalubungan. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Itanta na pelenteg tayo ti sangwanan ti Diyos, babaen ti pamati, na ikapyata yun iti Diyos, gapo ken ni Apo tayo a Jesucristo. Nayasideg tayo, babaen ti pamati, iti parabor ti Diyos a pagtakderan tayo ita. Agrag-u tayo ngarud iti namnama a mairanod tayo iti dayag ti Diyos. Agragsak tayo met kadagiti rigrigat tayo. Taammo tayo ati rigat, patauden na ti panagibtur. Ti panagibtur, yeg na tiyaan namong ti Diyos. Tiyaan namong na, patauden na ti namnama. Saan na tayo apaayen daytoy anamnama, ta imparukpok ti Diyos ti ayat na kadagiti puso tayo, babaen ti Espiritu Santo asagot na kada tayo. Ti sao ti Apo. Magiyaman tayo ti Diyos. Idirita iti gloria na
Tatay amin na parswa, langit nagaindakan ta. Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ka, Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. gloria ti may ken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, adu pa iti ibagak kada kayo, ngem diyo pa ikabailan nga awatin ita. Ngem inton umay ti Espiritu ti kinapudno, idalan na kayto iti amin a kinapudno. Dinto agsao abukbukod na, no dikat ibaganan to dagiti nanggeg na, ket ipakaamunan to kada kayo, dagiti mapasamak. Itanok nakto, ta idanon nanto ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kukwak amin ako kwa ti Ama. Dahito iti gapuna akinunak nga idanon to ti Espiritu, ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka, o Kristo. Nimbaga bigat tayo amin Apo. Salamat, Father. Talaga nga matay sa mo ti Espiritu yo. Good morning! Ito man na maminsan ka, dagiti makimisa nga agsungbat ka, ikararag tayo, ta agumel da nga permanenten. At dagong gunayo. Ti apad da kumakada kayo, kasta kumamit king ka. Natay nga espiritu. Dahito piyesta tayo tata, solemnidad ti nasantuan unay at Trinidad. Anya tinasantuan unay at Trinidad. Patyan tayo, isursuro tayo, nga addaan tayo iti maysa Diyos. Haan tayo. Monotheistic tayo, nya. Mamati tayo amay maysa ti Diyos. Ngam adda ti tallo a persona na. Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Haan tayo polytheistic. Haan tayo nga daytay agdaydayaw iti naduma-duma nga Diyos. Haan may maysa laeng. May maysa ti Diyos addaan tallo a persona. Ti polytheism, adda na duma-duma nga Diyos. Adda goddess ti bantay, bato, karayan, Diyos na. So dahiti kung kunada nga polytheistic ti Pilipino, gapota ado dagitay aramidan tayo, maipapan ka dagiti hantay makitkita. No lumteg ta sakam, agatang ka, no agkabbi ta pingping mo, ay anya naganan, nakapurwak ka, wano, di pa mo ipadigo ka, inigop mo, agbukol ka no ta pingping mo, kinarawot mo da ita. Kada di ka kunada na pangkagatang-atang nga dagiti kunada, polytheism, kala ko maada dagitay goddess, Diyos nga kwa kung kunata, anito, kunatayo in Ilocano. Ngamda tayo haan, may salaeng ti Diyos. Nga daan talo a persona, ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Iso di aramidan tayo, fundamental of our faith. Iso ti may sa daytoy, may sa ti misteryo ti Trinidad, the mystery of the Holy Trinity. Nga aging gatatta, it remains a mystery. Apay a misteryo? Haan tayo nga kabailan nga tukudan, wano awaten amin iti bukod tayo nga laing, datoy nga utek tayo. No kas ti misteryo ti Diyos, iti Trinidad, ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Mabalin tayo nga i-explain, iti bukod tayo nga kabailan, nga haan tayo nga maawatan, ti entero nga panakaawat. Dahil iti misteryo, isugarod ti fundamental of our faith, nga na Kristiyano, nya, nga ipadpaduyak-yak tayo every now and then, nga addaan tayo ti may sa Diyos, nga addaan talo persona. Iso di jay, sign of the cross, insuro da kada kami, di ubing kami pay laeng. Iso ti umuna nga isuro da kada kami, agtanda iti cross ko nami da jay, agtandaan, iproklamar mo ti misteryo, itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. One God in three divine person. Kada ito'y, iso tinaisuro kada kami, nanipod pwede ubing kami, iso nga tunggal, sakbay nga maturog, agtandaan kang kunada. Sakbay nga rumwar, agriing, wano rumwar pa nagbasa, wano anyaman, agtandaan ka. Nagbalin nga nayon ti biyag da ito'y.
Siyempre, di ubingak, yak mauawatan adatoy. Amuklatan nga, kas lalwalo, basic prayer tayo, dito, most basic prayer, nga most complete. Apaya nga, ay ngam kompleton nga kararag, apaya kompleto, you are proclaiming, iwarwaragawag mo, nga mamati ka iti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Iti Biblia tayo kakabsat, awan tinakasurat ito'y nga jay, dahito ka na adaw di Biblia niya, awan nakasurat nga nasantuan unay nga Trinidad. Uray sokain kay nga sokain, manipod di cover to cover, awan nakakabil ija nga nasantuan ang Trinidad. Nya? Nga di jay ang linaon ti Biblia, dagay jay ang footnote na. Kaapaya nga awan ti ibaga na ngem no kitaan tayo ti ibagbaga day ti Biblia, iso daytoy Trinidad ti ibagbaga na. Numapan tayo ti Old Testament. It talks about the Father. Ti Diyos anamarswa ti lubong. Dagiti tattao nga pinarswa na, dagiti tattao nga nagbasol, pinapanaw na. Aging gana nga dagiti tattao ti Israel nagaramid dati lintag inalangon na aging gana dayjay. Kahaanen nga makisarita ti Diyos kadakwada nga diretso no di din babaen ti paltiing dagiti propeta. Dayjay ti Old Testament. Kitaan nyo ti laing dagiti propeta niya, jay God's revelation, panangipakaammo ti Diyos, ti kinasiasino na kadagiti tattao. Danggan nyo dagiti propeta. Naduma-duma nga propeta, da nagapu daya, laod, amyanan, abagatan. Kinagsurat da, no anya ti mensahe ti Diyos. Ngamhanda nagtutulag. Nagsurat da, insurat da no iyang baga ti Diyos kadakwada, ngam awampay mo ila ti email idi akada messenger nga, oy dayto ti imbaga kanyak ni pare ni dayto ti imbaga na kanyak, awampay la idi ngam no pagtitipunam di ibagbagada, di panagparang ti Diyos may sa di kayat dang iwaragawag dagiti propeta. Handa nga agaam dagiti propeta ngam nagsurat da, naduma-duma a lugar, naduma-duma atawan, naduma-duma a pasamak, nga may sa impaltiing ti Diyos, ti kinasiasino na kadakwada. Kada ti Old Testament, it talks about the Father, Ama. No kitaan tayo mati gospel tayo, agraman ti Acts of the Apostles tayo, kitaan nyo. No, inya ti ibagbagada, it's all about Jesus. Maipapankin ni Apo Jesus nga ti tao, na parso ti tao, gapo ti ayat ti Diyos, is all about the love of God. Nagsalungasing ti tao, imay ti Redeemer, binawi na tayo, Savior ni Apo Jesus, isod ibagbaga iti Ebanghelista, kayat na nga isubli na tayo iti Ama. Kay dinalpasin nga isubli na, kayat na nga isubli na tayo nagungar imbati na ti sakramento. Dahil iti ibagbaga mo ti Gospel, dagiti Acts of the Apostles, dagiti surat, dagiti Apostoles. After daytan, ti masarsaritaan dagiti apostolesan, diing ka rin ni Apo Jesus about the Holy Spirit. Ti Espiritu Santo nagsao, ti Espiritu Santo bimaba, ta imbaga ni Apo Jesus nga rod, nga kadkadwaeng kay to aging ganap nung palan ti lubong. Adda akto kada kayo, iso nga ti Espiritu, ti mangbibiyag kanya tayo. Iso nga nakitaam awan iti Biblia, ta Trinidad, ngam, dayto iti ibagbaga na. Di Ama nagayat, pinarswa na tayo. Nagbasol ti tao, bimaba ti anak, inaimbati na ti sakramento, tapno isubli na tayo iti panagayat ti Ama. Mapaspasanto tayo, amin nga aramidan tayo sakramento man babaen ti Espiritu Santo. Iso nga may sa Diyos, addaan ti tallo nga Trinidad. Ti ayat ti Ama, ti panangisalakan ti anak, panangpasanto, panangurnos ti Espiritu Santo. Daytoy ti pagtaytayakan na, daytoy nya naganan piyesta tayo ay solemnidad tayo tapta Trinidad. Ngam oray pa no kasta kakabsat, oray kas ano panangawat tayo, kas langar di subject mi idi. May nga subject kanya mi datoy narigat nga awaten. De Dio Trino kunana dayjay. Nya? One God and three divine person. May sa subject dayta. Kunana DJ Maestro mi, nga padi mo ilaang Monsignor, kunana, after all, nga inadal tayo, kalpasan dagiti discussions tayo, kalpasan ti panangkutkot tayo, ti mabalin tayo nga kutkutan kinawaten, in the end, kunanan to pay laang, zero comprehension.
Haantay to payla nga maawatan ti totality daytoy nga misteryo taapaya it remains a mystery. Misteryon to paylaeng. Isu kunana isu nga haantay pulos nga maawatan ngem tinapateg mari na. Haantay maawatan to ti totality na hantay maawatan ngem mari na. Kagasjay gayam nya aging gatat ta hantay payla maawatan. Kunana mo di may nga nagsermon nga padi, dayto nga Domingo, kunana, after nga napalabasan ang Domingo, ay tawtawan nga hanga dayto nga tatta ako nana. Kalpasan dayto sermon ko kunana, no awan na awatan nyo, congratulations kunana. Apaya ngamin adda ti Dios kada kayo. Tati misteryo nga rod kahaantay maawatan. Imagine dayta, the love of God, pinarsuana ka. Tungangaw ti tao pimanaw nagbasol. Ti Diyos nga nagayat kanya tayo nga ng parswa, bimabamanen ti anak na, hamo maawatan dayta nga misteryo ti ayat na nga, bimaba umay na taylat ta isalakan. Apantay pa'y dinuyok ti bakrang na inlan sa tay mo ti cross. Tinuptupraan mo dagiti tattao nga ay ayatin na. Hangkay madanagan ko na napala ang pakawan umay to ti espiritu, dayta ti misteryong hantay maawatan. Isong ano dumteng dagiti gundaway nga antay maawatan. Apo no nilakay mo ka mo maawatan. Adda ni Apo Diyos kanyam apaya kayat mo nga awatin nga mo maawatan. Apo nilakay ko. Nauma akon apaya nga nauma kan. Nagadula nga roti sakinan mamartek lata. Kaya mo tala na at tamatayan. Ay ana Father awan to ang kitaan nyo jay misteryo ti panagasawa niya. Uray no kunana nga hanakayaten na umuman ngem into no ibagam nga matayan ay madi na magkayat ay ayatan na maglaeng. Kasjay mo ni bakit na apo ni bakit ko Dios ko talagang kumaawatan apaya naragsak tata mayatiri na madamdama agmoryotan. Diya maawatan aga congratulations. Adda kanyam ni Apo Dios apaya mo maawatan ni bakit mo. Naduma-duma sakit ni bakit ko, Father. Kimbag man i-hospital mo, anan na kayat. Anyang roti agas na, ay Apo, violet ka no. No ka nagsakit ti ulo na ikan na kwarta na umimbag. Apad na magic na dahita nga kwarta. Siguro Mother Butler datoy. Hang kumawawatan ko na kaisa di ko na kaya mo tala na akta matayon no kan nigid ti usarik matay ko na Father kita nyo di misteryo di agasawa niya. Agin inumada, maumat itong galmaysa, ngam na ibagam nga pumanaw, haan. Apaya, ibagam nga matayon, haan. Apaya, di misteryo di ayat, nga uray pa'y nakapsot nila kay na, uray pa'y ado ti pagkapsutan ni bakit na, uray pa'y no naginumada, ngam di misteryo ti ayat, agpinpin na tigda. Haan tayo mai-explain di nga misteryo. Love ko na tayo, haamot, ano daduma ka, palapalin na mo nila kay na. Love ko na ka, haamot, ano yung lalaki no daduma, no sumanao ni bakit na ka, no nakatalikod, bleh, ko na mo lang sa pamana, guyaban na mo laang. So hangkay unay nga sumanao nga babae, tano, nakatalikod ka, guyaban da kayo. Bakatan, borang bro ka, kung kuhaan talaga nga ibagbaga, da kayo ibagayo amin isodahaan. Ngam di mystery, kasla ko madaya ti misteryo ti ayat, nga uray na uma, haan adda. Kasjay mo ni Apo Diyos kanya tayo. Ang padasin nyo, da kayo, nauma akon, itang simbaan ko na yo. Adda dagiti daduma niya, nauma akon. Diyak kayat makimisan, apaya, makauma dagiti kakadwak. Nagchichismusa da. Nagsasanga dila da. Di pa di may burangan. Ang pagtutut bras. Akong pa'y nasayat nga makitam di simbaan. Nakakarkarit. Ngam padasam ti aglangan nga makimisa. Napadasan yun, di naglangan nga hanggang nakimisa ko, jirinam ko. Apo, magilgilty. Apo, kayat ko makimisa. Apo, sayang. Apaya, that's the mystery. Di misteryo nga iguy-guyod nakalatad to eh. Hantay may explain day jay. Uray siya nga pa hang ko may explain kada kayo.
Ngam di jiri na, ginadyosan nga ri na, nga kaslalaad da na pukaw, tinagdakkel, nga nagdakkel kanyam no talaga nga nari namon ni Apo Diyos itiri pusom. Kasla nagdakkel nga masayang mo no haang ka nga mapan. Kitaan nyo dagiti kakabsat tayo, ang uri da kayo idinag-lockdown. Haan nga da nga parwaran dagiti senior citizen, aduma nakalibas tapaya kaslada mo ubing ata nagpakulor da ti buok dahan nga malasin dagiti frontliners ka ti pagarop da ko ubing da bakit ang dagaya man. Kuno dayta hadda nga nakimisa nagado ti agonline nya makimisa apo gyamang kami ti online ala ka kararagan tayo aming nga dumdumngeg taado ti dumdumngeg ti kadagiti online hanlang nga da tayo amin TV kada apaya gapota ma-lockdown gapota mapupok da, handa mapalubusan, nagsira dagiti daduma simsimbaan, dijay ngay gagar, dijay kabsat tayo nga makimisa lat na kuma. Dijay ngay tarigagay da nga adamangeg da nga sa uni Apo Diyos nga maibasa. Kaanya nga misteryo dayjay. Kano nag-lockdown, naglaka mo nga i-explain tayo kuma, no, civil, trabaho. Nag-lockdown, awan lugan, awan trabaho, period. Naglaka tayo nga agyan ijayin, maawatan tayo ta lockdown nga rod. Ngam no daytoy na espirituan nga panagbiag tayo, no kas ano pa nang iparangarang ni Apo Diyos kada tayo, ure ag lockdown, di puso tayo, tartari gagayan na lat, dayta ti trabaho ti misteryo nga hantay mailawlawag. Dayta di berberukan tayo nga haan tayo nga mai-explain, dati kung kuna tayo, ngam mari-ri na tayo. Tani Apo Diyos kabangking amin ti panakilangan na kada tayo. Padasem, rogyamon ti agsingsingpet, nagkonpesar ka. Rogyakon ti agsingsingpet. Liklika kon dagiti basol nga naaramid ko. Diyakon nga agmarmarites, balbalyakon ti agbiag nasayaat. At damo simmangpet nga masikog nga adda asawa na kaawam mo nila. Ay, Apo talaga agsakit man na mo no, di madamag no sino amana. Kasi damor nga kaya mo ti agsingsingpet, damor nga ikan na kati panubok. Haam mo mai-explain. Ngam mariri na tayo. Damor, kitaan nyo dagiti sa santo, apay ti kunayo dagiti sa santo, kaadwan na kadakwada, nalintag na namay ti panagbiagdahaan. Idi ipapati dan ti agkarkararag, ad-addan nga sinubok ti Diyos ida, uray dala nagsaksakit, ngam handagim mi, takas di nga ti panakilangan ti Diyos kanya tayo, ngam guyuguyen nakalatta nga mapanking kuana. Dahil ti misteryong hantay mailawlawag. Tata, dahil nga aldaw, Domingo ti sisa, isong addan to second collection tayo, para iti basic ecclesial community program tayo. Haan lang nga dito arkidiocese. Entero nga pagilian tayo. DJC sayo, haan nyo ma-perfect day ta. Uri dati simbaan tayo, hantay ma-perfect day toy. Uri di pamilya tayo, hantay ma-perfect day ta. Ngam sinanama tayo nga suposupan ti Diyos, dagiti pagkapsutan, tapno agbiag day ti asimbaan. Agbiag latta day ta pamilya, uray nakakapsot ti membro na. Day ta nga sisa, adulat at pakaupayan. Ngam ti misteryo ti ayat ti Diyos, ti grasya na kada tayo, mabuon tulat ta. Iso nga palubusan tayo, iso nga denggen tayo, namnamaan tayo. Iso nga roday tayo na tayo, hantay maawatan, ngam mariri na. Damirfak nga dakad toy. Apaya nga dakad toy, apaya nga dumngeg ka iti daytoy nga nasanton amisa, apay nga tarigagayam, isa mystery. Misteryo. Uray siyak mata. Dati nga kinakapsot ko, dati nga kinaman nagbasol ko mga padayo, no apay nga agtatadirak pay ladtoy sango yo. Isa mystery. Mystery lang ron nga nagpadi akon, mystery pay no apay nga naabot na nagado nga pagkapsutan, nagado nga kamali, nagado nga baka itibkulan. Ngam apay nga arakupen na. Dayta ti misteryo. Iso nga sikakin siyak, datay nga addan ti tata, dati na Santon at Trinidad, ri na laeng ti kaaddana. Uray ti kadagiti pakaitibkulan, uray dagiti pagkapsutan, dagiti pakaupayan, namnamaem agtrab-trabaho. Daytoy a Dios, babaan ti Espiritu Santo kada tayo. Kada anyaman nga ganwat tayo, anyaman nga plano tayo, anyaman nga aramiden tayo. Agtrab-trabaho ti Espiritu, agtrab-trabaho ti Dios kada tayo.
Tumakder tayo amin, ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit kandaga. Nagungar ti may katlong aldaw, imulis sa dilangit, iti tutugaw ti makanawan, di Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapunto sa diyay, nga umay mangukom, kadagiti si bibiyag, ken dagiti nata. Pacheckmet ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrerinnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, kararag asapasap, umararaw tayo ti man nakabalin a Diyos, ta pinarsuan na ti tao, babaen ti ayat, ken no pa'y nagbasol inkadeng na ama isalakan, babaen ti panagsagaba, nakatay, ken panagungar ti bugbog nga anak na. Imbaon na ti Espiritu Santo amang iwanwan kada tayo ti kinapudno. Adtoy tayo nga ita nga agdawat ti kaasina, ket iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggem kad dagiti ar-araw mi. Apo dinggem kad dagiti arararon. Agpaay iti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Si tutudyuda kuma amang ituloy ti misyon ti simbaan, babaen ti mayan nato papanang surot da kadagiti paltiing anagtaod iti Ama, naragpat ken Apo Jesus a Kristo, ket itultuloy ti Espiritu Santo. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem kad dagiti arararon. Agpaay kadagiti agtuturay iti pagilian tayo. Mataginayon da kuma apasingkiden ti urnos, kapya ken panagkaykaysa dagiti umili, babaen ti panangpanday ken panangipatungpalda, kadagiti linteg amayan natop ti sirib ti Dios. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem kad dagiti arararon. Agpaay kadagiti kakabsat tayo nga agsagsagaba iti anyaman a sakit, mailupit-lupit, awanan gaway ken awan mabalbalin na. Tapno saanda ang maawanan iti namnama, ken maiparipirip kadakwada at ipanangibtur, ket maysa akita iti susurot ti pagayatan ti Dios. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem kad dagiti arararon. Agpaay kada tayo nga imay makipagrambak iti daytoy na santuan a misa. Masursuro tayo kuma nga ibiyag anapudno iti kinas Kristiyano tayo, iti inaldaw babaen iti panagayat tayo iti Dios, ken iti pada tayo a tao, ket agbalin tayo a pagwadan, dagiti kakabsat tayo a matmaturog ti pamati na. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem kad dagiti arararon. Agpaay kadagiti minatay tayo, nangruna dagiti kararwa nga awan ti mangikarkararag kadakwada. Itden kumati manangaasi a Dios kadakwada, ti agnanayon na biyag ken ragsak, iti sidong dagiti angheles ken sa santo. Kumararag tayo iti Apo. Apo dinggem kad dagiti arararon. Agulimek tayo, entay matdawaten dagiti bukod tayo a panggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Entay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Nailangitan nga Ama, dinakamkad umsyan nga anak mo, bayat ti panangbigbig mi, ken panangidatag mi, kadagiti kasapulan mi. Ited mo kadakam tinaan-anay agrasya amang bigbig ken mangsurot iti pagayatam, dawaten mi daytoy gapu metlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Idatun miken ka, bungat lingling
sabali amay daton mi, aken ka apo amay kari. Idaton mi ken ka, unoy mi. Idaton mi ken ka, araraw mi. Wen idaton mi ken ka, ansasog mi. Tawan sabali amay daton mi, aken ka apo amay kari. Idaton mi ken ka, puso mi. Idaton mi ken ka, daytoy biag mi. Wen idaton mi ken ka, amin mi. Tawan sabali amay daton mi, aken ka apo amay kari. Idaton mi ken ka, ungat linget mi. Idaton mi ken ka, bungat banbanog mi. Wen idaton mi ken ka, nanumunga sagsagot mi. Tawan sabali amay daton mi, aken ka apo amay kari. Idaton mi ken ka, unoy mi. Idaton mi ken ka, araraw mi. Wen idaton mi ken ka, ansasog mi. Tawan sabali amay daton mi, aken ka apo amay kari. Ti Apo adda kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awaten na kumadagiti daton kadagita imam, ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. O Dios nga Apo mi ti panangawag mi itanagan mo pasantuem kad dagitoy a sakripisyo. Aramiden na kam kumaadaton a makaayayo ken ka gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Addadan iti tagay iti Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. may kari kitrumbeng. Podno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin kadagnanayon a Dios tasika agraman ti bugbog nga anak mo ken ti Espiritu Santo may maysa ka a Dios ket may maysa ka nga Apo saan ati kinamay-maysa ti maysa a persona no di ket ti kinatallo dagiti personas ti may maysa a Dios tati patyen mi kas impakaammom maipapan itadayag mo isumet laengen ti patyen mi maipapan ti bugbogtong nga anak mo ken ti Espiritu Santo ket awan ket ti di aggigidyat ken idubduma mi iti kasta ti panangipaduyak-yak mi tinapaypayso ket agnanayon a kina Dios mo pagrokbaban mi ti panaggigidyat dagiti persona yo ken kastapay
Kastamet, ti kinamaymay ti kinadiyosyo, ken ti panagpapada ti dayagyo. Daydayawin mi daytoy, daydayawin daytoy dagiti angheles ken arkangheles, dagiti kerubines ken serapines, ket di daman agsarday nga ti inaldaw, ikantada ti maymay sa atimek ket kunada. Santo, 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 ti Apo Diyos, dagiti amin naparswa. Ti langit ken daganap no, daiti pakay daydayawan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno unay Apo, biig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isu amayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon na tulag, isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inagamin sa manubuti sa ngalubungan, inagamin sa lakan, manubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayem tayat na anadyosan.
Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlalwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi kan iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Panakabalin kendaya iti agnanayon lagi tuwag sarda. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapukan niya ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana
ti kapya ken panagkaykaysa, si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto kumamit ken. Iti napakumbaba, napnuan ayat a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo aming kapya. Kapya. Cordero di Dios sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalungan, mga asika, kada kami. Cordero di Dios sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalungan, idem kada kamti kapya, idem ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sao mapaimbagton ti karagwa. Siksika uapo ti bilengi, panakaawa inakapsut mi, panakapakawan pagkurangan mi, iturong mo apo ti panagbiag mi, tiyaya ti Diyos intay rambakan, grasya na asagot pagraramanan, tayo ti biyag amin nagdapuan, rigat kinamay Diyos pagkamangan, manabanag intay biruken, anya manarigang intay parmiken, wen nga agpaiso ti Diyos nulaeng, kirit ken namnama dinto aglemeng, tiyaya ti Diyos intay rambakan, grasya na asagot pagraramanan, tayo ti biyag amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan, inayayat mo
dagiti na panglaw nga kakaasi, dagiti mawaw kaskin tao apo, balinen na kam tapno ti ayat mo, di may paidang ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayo sutibyan, amin nagapwan, bigat kenam ay Diyos pagkamangan. Maramid ti second collection para iti basic ecclesial community. O Apo Jesus, sumay ka, dito'y puso kag naed ka. Ikutan to'y biyag kuken kararwat, tapno diyak to may sinakin ka. Iturong nakadwa po, nabaye maladay to'y numon, tapno agserbi akasi pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko, tati ayat mo, isuwa po ti biyag ko, ket ti asim, isuwa po ti kiret ko, ket ti bilin mo, isuwa po ti magnus ko, nagturong kinapudno, tati ayat mo, isuwa po ti biyag ko, ket ti asim, isuwa po ti kiret ko, ket ti bilin mo, isuwa po ti magnus ko, nagturong kinapudno. Umararag tayo. Aramidem kadi o Apo ket Dios mi, ati panangawat mi iti daytoy a sakramento ti Eukaristya, ken ti panangipaduyak-yak mi, ti kinatallo dagiti personas iti maymaysa ket agnanayon a Dios, agpaay a pakaisalakanan ti bagi ken kararwami, gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti piyesta tayo Apo kadagitay bisita nga haan nga pumarokya into no 15 alas 9:30 ti bigat rambakan tayo ti makatawan apan nakaidedikar pan nakakonsagrar daytoy simbaan tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko ma'am. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Bendisyonan na kayo kuma ti Dios ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagen ko mati Diyos tilangana kada kayo, ket kaasyan na kayo. Amen. Iparang ko mati Diyos ti rupa na kada kayo, ket ited na kada kayo, ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti na santon a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Pagyaman tayo ti Diyos.
Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na paraburna. Yag nakit ti intena, daraken amin na, sapay kumata intay amin na, kay kaysa ti sidong na. Amang ibunan na,